Ónar nam ki nam ze? Añár nam óilde Abu Bokkor. Ónora Bormá hon farat accíla? Añára óilde Bormár Kiyam. Eçé aiccó de ho bosóre? Eçé aiccí de 9 bosór óiye. Ehón hoçé táko? Kutufalong kemp mani iskul mazé. Ehón eçé Burmese curriculum loi ho class foró? Ehón añí grade 9 forí. Grade 9. Toi aijja one kitab zibá hátot loi, íba ki kitab? Íba óilde Rohingyar kaida kitab. One íba yar age cíkkila né? No cíkkila. Ehón íba kiyólla cíkito sór? Añí íba foribólla beca beci deri ór sai. Añí íba aijja foribólla faile añára beca beci cíki. Añí zibá hotá hoóir íbaré lekí hoói zani, zani de yián añár beci kúci lage. Añár nam óilde Muhammad Ibrahim, añí táki de Kutufalong Camp 1 East ot. Añí Bormát accílam de Usinja Seiyo. Eçé ehón ho class foró? Añí de ehón alhamdulillah grade 7 ot forí. Toi ehón añí Rohingyar kaida kitab zibá asé faiyóre añí beca beci cúkuriya gorí, yar age añára yar age fori no fari de yiánolla, ya, alhamdulillah, añára ela faiyí de. Kiyólla añárar ziyán zuban asé, añárar mother language asé, yián, yiánor lekáfora gorí farí de yiánolla. Rohingya National Education Board or manúic ókkolore añí hás gorí beca beci cúkuriya zanai.